Ciao Ely, allora? Ma come siamo belli che ci stiracchiamo tutte! Fagli le coccole! Ely, allora? Oh Dio! Quanto sei bella tu! Quanto sei bella tu! Ma quanto sei bella tu! Quanto sei bella tu! Sì! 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 Ely, l'ho prima chiamata ma c'è la segretaria telefonda! Ti lascio l'avvizzato! Ely, Ely! Guarda! Ely! Ti sei petrificata? Ely! Ciao! Ciao! Mi chiam! Oi no, S funnel so naso naso nasoo naso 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 si, naso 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 naso.. sì! Naso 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 Piacere, bravo ragazza, si, stiriamo queste gambe, bravo, bravo, ma allora, siamo proprio aogo, ma nè, ahhh, ohig code, grazie, a onescia, a metà, in Noi, educating al Hulk, a Patmur, una genre, a metà, in Che ich affairs all day, ok ok, metà a metà, in franza, suona lì, chica tamièi, attnzzi lì, sustainingn,